Hono tor ziín niki zun zunna group ókkol asé, iín ezzon to táite dine sai cagalla bade Rosul, incállah Allar mote. To zun zunna group zedún asé, tuáñra zedún zalimi gorór, zalim ókkol iínore beggúnore dase dui félai dine sai, incállah. Salamullahi alaikum ala man ittabal huda. RBM group or bái ain, insan zati ol. Ó, yián to GM, Kimong, hé? Sas uçá, sas, sas. Bel fosón di ulibo. Bel fosón di ulibo. Tui hotá ziyán hoóra, hátiyar duijja partire fura felibi buli hoódde. Mane, mamala yián giya goitte bel fosón di ula foribo. Incállah, biiznillah. Toó foijjonto no faribi. Hé? Hone ki no gorí no saá de asé. Beggún ekkattó óiyore gorí saiyé de, kessú gorí faijjé? No fare. Buijjós né? Kiyólla ítarar loiyóre Allah razi asé. Ítarare honó kessú goríbolla bóliyore hátiyar duijja partire, ARSA partire dóngco goitté mone hoódde óile tottú tui Allare dór goi. Allar hañsé tui mokbul boni farot né sa. Buijjós né? Ítara de Allar hañsé mokbul boinné. Ítara de Allare dóri táikke. Hétolla kessú gorí no faro de no né? Ehóno no fari, guzori giyé de zobanar mazé no faro, ehóno no fariba, muúntu no fariba, incállah, biiznillah. Yián challenge. Rohingya Jamiyatul Masjidor Maulana Kobiror, mane, loiyore tui Kimong. Mane, ya tui are 5 dinor bútore bút, 5 dinor bútore tui 3 lombor mazé hoódde no né? Mane, yián tor loiyore challenge. Ya tui 5 dinor bútore tin zonor mazé óiyore, ya 2 din baade hotá lamot dóri tui Allah challenge goródde. Challenge yián tor loiyore. Sais tore añí uán húciyar gorí didde. Munafikin ókkole húkkatta bulure zendilla hái fela báiye. Tori yó de munafikin ókkole hiru banaibó foila, yar baade tor fisali, tor manúic lagai di tore háibo de yián sais. Yián mone rakís. Kiyamotor maçor mazé óile foijjonto tui añáre hotá yián yad gorá dis. Há, ji, ji, Maulana sáb. Ze 500 manúic Rohingya refugee camp or mazé de asé, koume bút diyóre, raza banaiyé, hóra komiti banaiyé, raza banaiyé, president banaiyé hoódde. Yiánor mutallek añí goto hailla dóri bái camp ottu information ókkol loidde. Zeçé zeçé añár foriso manúic asé, ítarattú, ebbe gurattú ziyán mazé bút goijjé hór yiántu, ítarar de asé detail hóbor failam de. Ibá Cumong banadde party ibá yó no. Cumongor party no ibá. Baade eçe de asé aró ki ki party ókkol asé de, giyariri Maston, Muhibullah sábor zibá party asé, ibá yó no ibá. Maston Muhibullah sábor party yó no. Cumong sábe zibá gorí aiyér híyan no. Ibá óilde, ó zibá uggúa camp or mazé de asé, añí noiya nam dilam diya Anguthá Dil Mahammod. E Anguthá Dil Mahammodor party ibá. Hotá buijjó né? Anguthá Dil Mahammode camp or mazé ki cúru goijjé, onora dehór cúru tulóite aijja tokriban, bosór zargói fán laibo, e zin camp or mazé gorí aiyér, dehór onora. Noiya halotor, mani uggúa koumor de asé leader buli hoiyóre. Ibáye e ham ín gorí aiccé dé. Ibá uggúa nam asé, añáttu nam fore giyé goi. Nam híba diyóre. Íbar kéyal accíl dé, maincé bút híbare dibou. Buijjó né? Íbare maincé bút dibou, hé kéyal goríyore, íba party íba banaiyóre. Baade e camp ottu bút loiyé dé. Ibá asól party óiye dé, e Anguthá Dil Mahammodor party, hotá buzón né? Tóile íbaye camp ottu bút loiyé dé héçe, híbare bút no de maincé, saiya. Híbare bút no de. Íbaye raza híba óibar boni faribó buli thári, híbare maincé support goribo, híbare bút dibo buli thári, híbaye bút hín goráiye dé. Íbar party íba. Hotá buijjó né? Nam ekkán asé, añí nam fore giyé. Buijjó né? Tóile íbare maincé bút no de. Bút diyé dé, e dehódde fañs zone itaráre. Hotá buijjó né? E fañs zonor maze zibá, president óiye hoóra, dari loiyóre zibá, lungi findiyóre tikka matát di, ibár nam óiye dé Moulovi Sohidullah, mastor ó. Buzón né? Manúic añí yar age zeddúr añáttu zana asé, manúic hók, ibá de asé hókor obosta, dil din dile yó asé. Baharhal ibar hakikot hono bái no zani, dilor hotá de Allah bade honikka no zane. Ar kempor maze halotor uore yó de asé, kissú hotá, hók hotá hoi no fare. E buzón niya, iye, zedún dekkí eriya, yar age de asé, ziba Moloi Sodullah horiba, de asé, hókkor uzu abas dil de, hókkor jamaatore support goijjé nila dekkí dehá giyé. Bor baáttu de asé, nila dhoóñr dhoóñr commission ókkol gile, iba hotábatta hoó de, itará loi nila dehá gil. Yar baade ibar uore yó elzam lagaiyére de asé, ibar yó de asé, eçe mari tari félaibolla bout dhomki dhomki dil de nila dekkílam. Te añár zana mozin manúic, añáttu iba hók lage, manúic sóiyi. Baki ziín asé, héçe duizon de asé fakka gorí nosíni. Ar King Maung Zin no hoór. King Maung Zin no hoór, ítar nam óilde Rofik, íba Mastor Nur Islamor cúddor baine. E King Maung híbar loiyóre añí direct hotá hoiyí de, telifón loi kol gorí, direction dile asé. Hoóñtte hoilam de, íbaye Borma midiyar maze, Bormisor maze kissú interview dil de, hé inonde mutallek. Añí íbare direction telifón gorí, añí contact gorí, añí íbar loi contact gorí, engori hotá hoilam de asé. E Rofik hoó de íba. Toi íba óiye de Mastor Nur Islam zonno asé ya koumor bura fuijja goddar, íbar cúddor baine. Buzó né? Toi íba óiye de moidanor Rohingyar Salvation Armyr uggúa ettór ducmon de, mani íbar ettór ducmon de asé ar no táibo. Íba lúwa lúwa e party íbare dei no fare. Dei no farar fúañti fúañti íbar hélaf bout beca beci ham ókkol íbaye goijjé de asé, gorér. Íba bilkúl ar e jamaat, e Salvation Armyr hélaf, Rohingyar self defense goríyar hélaf íba. Hotá buijjó né? Ar dhátu kempor maze íba de asé, uggúa ziba youth community hoiyóre zenno youth committee malla. Buijjó né? Íbaró sodor íba. Íbar maze asé íba, buijjó né? Te íba fora lekha hísabe de asé, naki maze dhore fori íbare de, naki fora lekha hísabe de, Allahu alam hoi no fari. Te íba óiye de ar dhátu uggúa dhoóñr zenakor. Íba video clip dehór, eçé uottú, eçé YouTube de homor. Ín añí foila ze din ottú, e din dekí, deri ór ín. Video clip agor ín. Buijjó né, íba, íbar ham óiye de ín. Kempor maze oboido bebsa gorón, hókkor jamaator hélaf abas tulón, ar de asé group ókkol banai banai ere de asé hókkor jamaator support goré de ítarare galali gorón, ín ór bekkúnor head íba. Hotá buzón né, eçé kempor maze íba head deha zadde, e zenakuror head. Buzón né, íba zenakuror head kempot uddúa. Manúic ki mami hoó de íba buzón né. Ami mai dullam mane zin dekkí hoóidde, añí nize zin lot faiyí, añí ín hoóidde ba. Nize dekkí de ín hoóidde, ar hono maincé buzái diyé de no. Añí bele direct contact gorí hotábatta hoóidde nilo asé. Ín de asé zenakur íba manúic. Buijjó né, íba koumor ham goillé hoddúr goríbo, ar zenakure hoódde, nize háram háiyore koumore de asé bála rasta dehái dibo, hoódde Allah nobiye hoóidde rasta, koulor, Allah nobiye goijjé de torikar uore aiyóre ham goríbo hoódde, goráibo faribo hoódde yián. No, ói no fare de hotá. Tólla ítarar hotá iye maincóre asón no goríbo. Ítara nize háram kur, nize zena kur, ínor hotá iye maincóre asón no goríbo. Te yián to hono buzái diya no foribó onora. Onora alem manúic, onora buzor. Buzor né, añí dullam óite no sainné. Te ibá óiye de asól party óiye de, ei Anguthá Dil Mahamudor party. Ibá ei ze kéyal gorí ibá bút goráil, ibá eddur maze fel ói giyé goi. Ibá raza ói no fare. Ibáre maincé bút no de, bút ítarare diye diya. Tóile ebar saá foredde, e party ibá ei mumikká ítara ki goríbo de yián saá foredde. Ítara hono moidanor maze zaiyóre ham goríbo de yiáno no. Ar siyasotor paror maze duniyai loi lobi gorí ham gorí fare de yiáno no. Te ítara kemor maze banai kela, boinne kela, yián ham tara goille mumikká dekíle, te buzi faijjum de. Buzón né, entezar goró ítara ki goré sai no sai. Lekin ende dekí de manúic inde asé, ekzon bála óile yó ar tin sair zon asé de ín hóraf. Añár zana mozin, buzón né? Tóile bála ói ki gorí faribo de? Buzón né? Mane ek balti dudor maze, dudor maze dui tin fúça mut foile hálas dui tin bigga bora zagói. Te mole sótu ek gome ki, gome ki to, ibar partyr manúic de bekkún de dekí de gó sói noi. Buzón né, beçi gó asé de beçi maiya hoi ibar nai no sini, ibar hotá no hoi. Lekin beçain ar tin zon zin asé. Buzón né, ín uggúa sói no. Uggúa sói no. Ar uggúa head mazi bóle, head mazi. Ki nam ibar nam, ki nam hoiye ya? Jangir ne Mangir. Iba yar age ziyól kathi de asé. Héçe kemor maze de zalemana horkot gorí maze de zulum goijjé de. Mazi accíl de ya. Iba ziyólottú neeli de beci deri nor. Iba ziyól kathi de manúic. Iba yó koumor hayen dekí de. Ar uggúa asé de iba añárar Pondro Ping hoó de Pondro Ping or. Beci gorib maincór fua, ibar mutalluk añí tahkik goijjí, baral, añí ibar mutalluk hotá hoibolla no sair, iba sida sada manúic, ar dhákottu añára ar zone hoi de iba ARSAr hélaf. Yar age bout bura añára telifon galali goijjí de manúic goi añáre direct gorí nam dóri hoiye bare. Añáre foto udda di manúic ibá endilla endilla hoó de, ARSAr hélaf, ARSAr nam dóijje hoó de, añáre telifon ibá galali goijjé. Tóile ibá dahá zadde ARSAr hélaf, buzón né? Toi Moulovi Saidullah ezzon gome giyé to. Ítara video clip or maze hotá hoó de, onora fúinno. Moulovi Saidullah president óileyo baki tin sair zon asé de, ítarar hotár bare zai no faribó, yar mon mani hono ham gorí no faribó. Ítara ain er kanun baindá. Tóile Moulovi Saidullah ga ga zene ki gorí fare? Ki uitara zendilla, ibá endilla gorí sala foribo ibáttu, ibár mon mani hono ham gorí no faribó. Te tin zone diyan hori ano gorí, ibá zone hor diyan no loi gorí. Ibá gome ki gorí faribó? Te baharhal ítara mumike ki gorí hoó de zinis andaze gorí aile hoibo je, ibá party óiye de Anguthá Dil Mahmudor party. Buijjó né? Anguthá Dil Mahmude ze kiyal gorí goijjíl, ibá yián mai fas ói no fari, fel ói giyé de. Ibá bút no fa. Ibá fai, maincé ibáre bút dibo buli ibá goijjíl de re, ítara fai giyé de. Hotá buzón né? Te ítarar ham ki mumike sai no sai. Gorí aile hoibo je, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.